Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika husu komunidade iha kosta súl no leste atu kuidadu, tanba sei akontese udan ho intensidade fraku to'o moderadu iha semana ne'e. Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika liuhusi Sentru Ekipa Previzaun Tempu no Eventu Estremu halo observasaun no monitorizasaun ba kondisaun atmosfera nota katak husi loron 10 to'o loron 12 semana ne'e kuaze iha territóriu laran tomak, liuliu iha kosta súl no leste, hanesan iha munisípiu Manufahi, Viqueque, Manatuto, Covalima no Lautém, atmosfera em geral sei kontinua instavel. Tuir meteorolojista Osório Anuno, udan sei akontese iha kosta súl no leste, ho intensidade natoon to'o forte, akompaña ho anin maka'as, influénsia mós laloran tasi aas, ne'ebé vale entre metru 1.3 to'o metru 1.8, iha ne'ebé nia impaktu sei estraga ai no uma ne'ebé estrutura la metin, no laloran tasi boot sei prejudika atividade peskas. Ho situasaun ne'e, Diresaun Nasionál Meteorolojia i Jeofízika husu ba komunidade sira iha kosta súl no leste hodi tau atensaun no hadook an husi fatin risku sira. Nia risku ne'e iha poténsia, kuandu anin ne'ebé maka'as, liu ona velosidade ne'ebé kategoria ba iha natoon to'o forte, ne'e bele impaktu ona, estraga mós ai sira bele monu, uma sira ne'ebé estrutura ladún metin, bele estraga. Influénsia mós iha laloran tasi ne'e kuandu aas, entaun ne'e fó prejudika ba ita-nia atividade peska sira. Tanba ne'e husi DNMJ apela ba iha komunidade, prinsipalmente ba sira ne'ebé lokaliza iha tasi-ibun, kosta súl nian, atu di'ak liu evita atu hala'o ita-nia atividade peskas lai entre loron hirak tuirmai. Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika alerta ba komunidade, prinsipalmente sira ne'ebé hela iha área risku, atu kontinua mantein kalma no kontinua akompaña informasaun no previzaun tempu husi fonte kredivel sira, no tenke hadook an husi fatin risku sira wainhira akontese udan no anin boot. Ekipa kobertura, GMN.